Vahchoi la sao te. Ina inom um kom jongle. Jesu vahchoi la sao te. Kikhoppi le changlhatna jong. Jesu vahchoi la sao te. Lunglhai sel in la ngai ta e. Jesu vahchoi la sao te. Lunglhai sel in la ngai sao te. Jesu vahchoi la sao te. Intheng kipah a ikai te. Jesu vahchoi la sao te. Kikhoppi le changlhatna jong. Jesu vahchoi la sao te. Lunglhai sel in la ngai ta e. Jesu vahchoi la sao te. Lunglhai sel in la ngai sao te. Jesu vahchoi la sao te. Setona le phattheina jong. Jesu vahchoi la sao te. Ahao avai genthei ten jong. Amen. Jesu vahchoi la sao te. Lunglhai sel in la ngai ta e. Jesu vahchoi la sao te. Amen. Lunglhai sel in la ngai sao te. Jesu vahchoi la sao te. Hallelujah. Amen. Jesun eingailut kidang. Jesun eingailut a, leiset mihemte dingin, chungnungpen vahchoi dan sao te. Sao hite avahchoi la. Vangam ilhun teng ule. Iti kipa thanom aum tadem. Amen. Jesu imu teng le. Galjo lasa i ao le ding. Eiholna vangam em nom a chu. Ichenna ding u ahi. Chenna in nom eigonpeh ui. Amen. Tonsot a chul talou ding. Vangam ilhun teng ule. Iti kipa thanom aum tadem. Jesu imu teng le. Galjo lasa i ao le ding. Imava tohman koisa u. Manote kipa man chu. sei ding, amen. Loupi tah chu imu ding. Van gam ilhun ding le. Iti kipa thanom aum ta ding. Jesu imu ding le. Gal jo lasa i au le ding. Song mantam kotpi ahon ding. Van khopi sung nom em chu. Chua eiho inom len ding. Chung van tolpia ichen ding. Van gam ilhun ding ule. Iti kipa thanom aum ta ding. Jesu imu ding le. Gal jo lasa i au le ding. Hallelujah. Eiholnau van gam em nom chu. Ichenna ding u ahi. Chenna in nom eigot peh ui. Tonsot a chul talou ding. Van gam ilhun ding ule. Iti kipa thanom aum ta ding. Jesu imu ding le. Gal jo lasa i au le ding. Amen. Ima uva tohman koisa u. Manong te kipa man chu. Tohgimna ichai ding, amen. Loupi tah chu imu ding. Van gam ilhun ding ule. Iti kipa thanom aum ta ding. Amen. Jesu imu ding le. Gal jo lasa i au le ding. Song mantam kotpi ahon ding. Van khopi sung nom em chu. Chua eiho inom len ding. Chung van tolpia ichen ding. Van gam ilhun ding ule. Iti kipa thanom aum ta ding. Jesu imu ding le. Gal jo lasa i au le ding. Amen. Jesu nei ngailut kit a. Leiset mihemte dingin. saute. Sao hite, avahchoi la. Hallelujah. Van gam ilhun teng ule. Iti kipah thanom aum tade. Jesu imu teng le. Galjo lasa i au le ding. Eiholnau van gam em nom chu. I chenna ding u ahi. I chenna in nom eigotpeh ui. Tonsot a jul talou ding. Van gam ilhun teng ule. Iti kipah thanom aum tade. Jesu imu teng le. Galjo lasa i au le ding. Hallelujah. Amen. Christian sepai konun galsat in cheuvin. Christian sepai konun galsat in cheuvin. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Leng Christa a kon tai Satan galsat ding. Ama a lamkai tai, ponlap che veuvin. Christian sepai konun Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Hello, hello, hello. Galmi janel banga Pathen mite kon. Mitheng ho chena nungjui ja ihiuve. Achom chom i umpoi, iboncha pumkhat. Amen. I kinepnau jong khat, i kainau khat bou. Christian sepai konun Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu. Leiset lengho gam le alalnau mang ding. Christa houbung vang chu mantih neilou ding. Gimhesoh lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a Christa vaihom ding. Amen. Christian sepai konun Satan galsat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Christian sepai konun galsat in cheuvin. Jesu lam jing veuvin. I lamkai pau chu. Leng Christa a kon tai Satan galsat ding. pon lap che veuvin. Christian sepai kon un Satan gal sat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Galmi janel banga Pathen mite kon. Mitheng ho chena dungjui ahiuve. Achom chom i um poi, i boncha pumkhat. I kinep nau jong khat, i kai nau khat bou. Christian sepai kon un Satan gal sat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Leiset leng ho gam le alal nau mang ding. Amen. Christa houbung vang chu manti neilou ding ahi e. Gimheso lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot, tonsotna Christan vaihom ding. Christian sepai kon un Satan gal sat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Galmi janel banga Pathen mite kon. Mitheng ho chena dungjui ahiuve. Achom chom i um poi, i boncha pumkhat. I kinep nau jong khat, i kai nau khat bou. Christian sepai kon un Satan gal sat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Leiset leng ho gam le alal nau mang ding. Christa houbung vang chu manti neilou ding. Gimheso lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot, tonsotna Christan vaihom ding. Christian sepai kon un Satan gal sat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Christian sepai kon un gal sat in cheuvin. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Leng Christa akon tai, Satan gal sat ding. Ama alamkai tai, pon lap che veuvin. Amen. Christian sepai kon un Satan gal sat ding. Jesu lam jing veuvin, i lamkai pau chu. Leiset leng ho gam le alal nau mang ding. Christa houbung vang chu manti neilou ding. Gimheso lungdonna kisei kit lou ding. tonsot a Christan vaihom ding. Christian sepai kon u Satan kalsat ding. Jesu lamjing veuvin i lamkai pau chu. Galmi Daniel banga Pathen mite ko. Mitheng ho chena nungjui jat ihiuve. Achom chom i umpoi boncha pumkhat. I kinepnau jong khat, i kainau khat bou. Christian sepai kon u Satan kalsat ding. Jesu lamjing veuvin i lamkai pau chu. Leiset leng ho gam le alalnau mang ding. Christa houbung vang chu mantih neilou ding. Kimhesoh lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a Christan vaihom ding. Christian sepai kon un Satan kalsat ding. Jesu lamjing veuvin i lamkai pau chu. Galmi Daniel banga Pathen mite ko. Mitheng ho chena nungjui ahiuve. Achom chom i umpoi boncha pumkhat. I kinepnau jong khat, i kainau khat bou. Christian sepai kon un Satan kalsat ding. Mipite ho ading nom chan ding taute. Jesu lamjing veuvin i lamkai pau chu. Leiset leng ho gam le alalnau mang ding. Christa houbung vang chu mantih neilou ding. Mipi ding taute. Kimhesoh lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a Christan vaihom ding. Christian sepai kon un Satan kalsat ding. Jesu lamjing veuvin i lamkai pau chu. Leiset leng ho gam le alalnau mang ding. Christa houbung vang chu mantih neilou ding. Atonsot, kimhesoh lungdonna kisei kit lou ding. Atonsot, tonsot a Christan vaihom ding. Christian sepai kon un Satan kalsat ding. Jesu lamjing veuvin i lamkai pau chu. Hallelujah. Amen. Pakai aphai. Phat jousen. Phat jousen. Pakai aphai. Pathen in damna phat pha, phat hoi nikho pha eimusah kit uvin. Tuni jong ni 1035 changei tanglou hela lhagao mei ti kou jing thei a eikoi u tahsa lhagao damna eipeu Pa Pathen hijin, amasapen in Pa Pathen thangvahna eipeuve. Bible chang mun khat, mun khat mun ni hin simdoh inge. Galatia bung 5 chang 22 a kon chun themkhat hin simsuh inge. Lhagao ga vang chu ngailut, kipah, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan umtah hi, lungning, ama chang kitim hicheng hi ahi. Hitobang ho chunga vang danthu aumpoi. Christa Jesu a hiho chengse chun tahsa phe chu alungtup le angaichat puma thingpel a akhetbeh thau ahitai. Eiho lhagaova hinga ihiu le lhagaovin chon u hite. Khat in khat lunghansah in chule khat le khat kithangset tun panna beijin hoitho pou hite. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipeh dingu hi Pastor Thangneo hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpeh dingu hi khatna nungah Vahsi, Golhang Boilal, aban le Pa Ngamlal. Pa Ngamlal hi taona lamkaipa in phat ahin lah phat le ahin kou ding hintin, aban le kipa thu sei ding Nu Vava. Chuchu tuni ikimanchahna dingu program achom lama kahin simlhah hintin, tuin taona ana nei utin Pathen koma kipa thu seina taona nei kit utin, Pathen in aseisa bangin tumging thei jouse suging uvin lang vahchoi la sauvin ati bang tuni changei in Pathen in athutip bangin kipah tah thanom tah in vahchoi la tiho sa jing thei a, alhagao mei tiho ti kou jing thei a ikoi jal uvin Pathen koma kipa thu seina ana nei utin, aban le anina hin inam pumpiuva Pathen Lhagao Theng thuphon itahsan sohkei theina dingun toh tuni hin lunggil tah in taona ana nei ute. Pathen Lhagao Theng thuphon itahsan lou lai chan uva chu gal hi sot ding, phat hi sao ding ahi ti hi Pathen Lhagao Theng thuphon a kona chu isim uva, ingai uva kona chu ihet sohkei diu ahi jeh chu, ihet, ahi jeh chun ibonchauva inam pumpiuvin itahsan soh theina dingu. Tunin ibol thei pen u, isopi u le naote ding hin taona ana geldoh ute, ana tao kom ute, ti chu taona kahin hap hintin, aban le tuni program tiho jong lolhing tah a Pathen eimapui uva ichei theina dingu toh, hichengse hin taona neitin taocheina chu keiman hin nei kit tange, ana tao tau hite. Hallelujah, hallelujah. Ka kipah uve Pa, nacha nei ngailut nau, nei lungset nau, nangma nei chan jal uva, tu phat a na angsunga kipa thu kasei nau ahin. Kadei, kangai, kathum ati ho, mihem kahiuvin, kadeisah behseh uva, kathum khah u, kasei khah u, nangman lungset tah in nei ngaidam uva. Kathum khah ati ho, ajat jat na nangman phatthei nei boh peh uvin tia hetna chu thisan mantam tah a lhatdoh u Nazareth Jesu namin a kahung taokhom uve. Amen. Tun program abana chal uhitin, Pathen vahchoi la sa ding nungah Vahsi aman hung sa masapen intin, aman hin sah jou jou le kipa thu sei ding Nu Vava aman phat hin la intin, aman ahin lah jou jou le vahchoi la sa jom dinga Golhang Boilal, amaho cheng chu aban ban a hung kilha dingin amaho phat kahin pe. Pathen vahchoina dingin deisahna ti la hin sange. Kachihman nei lhonpi ding hile, kei sanga chingjo mi tampi aum. Kathipman nei lhonpi ding hile, kei sanga thimjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Kaluthau nei nun, kakhonna dim le sa. Kaphatman nei lhonpi ding hile, kei sanga phajo mi tampi aum. Kahouman nei lhonpi ding hile, kei sanga houjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Kaluthau nei nun, kakhonna dim le sa. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen e chu tui chu. Kei le ka insung mite nei tonsah un. Na topsangte koiman sunim jou lou, na panpite koiman dou jou ngai lou. Na ngailut chate deisahna nei chan ui. Kachihman nei lhonpi ding hile, kei sanga chingjo mi tampi aum. Kathipman nei lhonpi ding hile, kei sanga thimjo mi tampi aum. Mihem mitmu a mantah hilou, Pakai kei nei man hi. Kalu joh un. Na dopsang te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman dou jou ngai lou. Na ngailut chate deisahna nei chan ui. Nei ngailutna tui bang lou, alhum pen e chu tui chu. Kei le ka insung mite nei donsah un. Na dopsang te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman dou jou ngai lou. Na ngailut chate deisahna nei chan ui. Na dopsang te koiman sunim jou lou, na panpi te koiman dou jou ngai lou. Na ngailut chate deisahna nei chan ui. Pathen in phattheiboh peh tahen. Nuva vah chom lou ham? Kipa thusei ding nuva vah hung talou le, Pathen vahchoi la sei ding Golhang Boilal hung jol phante. Hello, hello. Lhandampun eipuina lampi ti la chu sange. Lhandampun eipuina lampi kanung vet le, ngailutna in eihuhdoh in, ngailutna in eihinpi in, ngailutna in eivekol jin. Ngailutna in eiselgu in eidonbit jin. Lamlai genthei, lam hahsa jong, chungma vanlai bangin eidom, gamthip a jong eiselbit jin. Van kipana kangeina din, lei kipana eiphelahpi. Van hinkho mang tam hetna din, hinkho ning dan ei Kipana ka ngeina din, lei kipana eipe napi. Van hinkho mantam hetna din, hinkho nim dan ei hetsah jin. Pathen bulpi chita. Pathen vahchoi la ngeitah tah in sahdoh peh u. Nungah Vahsi hin Golhang Boilal, amani chunga kipa thu isei uvin, amani jal in Pa Pathen thangvah na ipeh uve. Tuin program abana chal kit utin, tunia taona ilamkai peh ding u, Pastor Thangneo, Pathen phattheiboh chang puma phat hin la intin, aman phat hin lah sunga Pathen vahchoi la sa ding, Pa Ngamlal jong hin kou ding kahe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mihem thilgon ana hitaleh, vetsahna in, amo oi mo nau seipon, KCLF tohgon anoiya, lhasih in tarik 3 sih le Separation Day taokhomna in ana gongun, thumvei livei agon u le aban aumjom thei tapon, vantil gilou ho tohgon mong mong hile, khatvei gon a jong kikina se ding ahitan. Tunia world record, vana jong leiya jong thusim khat ana um khalou, akhang akhang ana um khalou, nikho asang asang taokhoma idam u le, tuni hi 30 June ahung hitan, July, August hung hile lhani kum thum ilhinna diu hi, anikho a nikho 1000 chu sim thei ding record i break tauvin, akuma sim dinga kum thum ilhinna ding u hi lhani akivat tan. Tuni chan geiya Pathen a kon mong mong ahi, henge atahsan lou beh adet ma lai tau hilai chu hung hitan. Nikho ijat kitao jou vang, chuvang thil khat vang hi um mong mong ati chu ahiuvin. Hichan geiya amahon jong adet mau, tahsan chu tahsan lou. Ahivanga nikho hijat atao vang khu lunggil diuva geldom ho chun, ngaito ho chun, chuvang khu thil khat vang um mong mong e, hilai vang khu kapahcha mong mong e ti atahsan pastor chu hilou ahivanga, itaokhomna hi pahcha pastor jong um kit ahi. Hichan gei pahcha theilou pastor chu, pastor hijongle, amin meimei mong mong hiding ahin na. Apha chu apha ti ding, ase chu ase ti thei ngai ahin. Ahi chu ahi ti ding, ahilou chu ahilouva koi ding ahin. Nikho hijat tao thei kiti chu Satan hon jong adet mau hi. Hallelujah. Record mong mong chu hitan, idam u le, ipu Mosi bang chu kum 120 ana hinge ti chu imu uvin. Lha 3 cha ahin, anu in ana selmang, lha 3 sungin Pharaoh lengpa in suhmang dinga, naosen pengthah jouse suhmang dinga thupeh apeh laiyin, anu in lha 3 sung ana selmangin, asel jou tapon, lha 3 jouvin chun Pharaoh lengpa chanu in ama khut a Pathen in nao ngaicha, nao lhangai a um laitah in Pathen in Mosi chu apetan, kum 40 sung chu tol atha chan gei chun, Egypt mipa atha chan gei chu kum 40 ahung hin. Pharaoh lenggam a chun, lengpa noiya, Pharaoh chanu chapa hina chu kum 40 amangin. Hiva konin, tolthat ahi jeh chun, hiche lenggam a konin ahung jamdoh tan. Midian thempupa Jethro, anupapa insunga chun, Midian gam a chun, kum 40 mama vaitham kit in, ji anei in, cha anei in, inchen akisem in. Kum 80 alhin a chun, Pathen in Egypt gam a ahin lesol kit tan, amite puidoh dingin. Amite kum 40 a panin, Kum 80 a pat in anpui, anpui in, kum 40 sung kum 120 ahung lhing in, amite ho toh kum 40 amang khom in, hiva chun Canaan gam galdot in, ahinkho chu Pakai in, aleiset hinkho chu kum 120 ana bituh pa chu ana lhing tan. Jan hi nikho in oi Pu Thanglal anu jong chu, apinu jong chu, kajolpa pa Dilet Jathang, ama jong chu, anu chu jan hia chu bei hin, 1916 a peng chu. Jan hia chu athi ahile kum 110 hing tina ahi chu. Atahsan insung mi lah a, tuchan gei a damsot pen hiding ginmo umin. Kum 110 hing kiti chu hampha mong mong chu ahitan. Tunia Pakai in hiche jouse kahin lahdoh nompi pen chu, kum 1000 dam ding hijongleu chun, hing ding hijongleu chun, tunia kavil lai nikho, hiche phat hiche nikho manglou dinga chu, hethei lou dinga chu penlo umlou tabang ahi ati. Tunia nang le kei in, ipu Mosi in kum 120 ahin sunga chun, amite toh kum 80 ache nungin kum 40 chu amite toh genthei athoh khomin. Tunia nang le kei in jong, nampi a dinga, niseh a, adeh a kum 3 sung hung lhing ding ahitan, hiche sunga gunchu tah a taona inei pau hi, nam genthei ithohna pau hi, nam a dinga thoh hahsa ithoh pau hi, mitlhi isen pau hi, tunia ibol dingu lom mong mong Pakai in, lhagao va ngailutna kavilna khang ti, hiche khang iman khah u hi. Adeh deh a, 2023 kum a pat a, 24 hin, 25 hin, tukum 26 ahung hi kit tan akum sim a chun. Hiche kum sunga, hiche phat sung, hiche kum sung, hiche nikho sung, mang thei a eikoi pau Pa Pathen ithangvah uve, hallelujah. Mi hampha mong mong chu hitauvin. Adeh in ateh akhang hon, eima kum chu kisim leu hen. Abang loi chu kum 60, 70, kum 80 jong ilah uva um ahitan. Hiche a dinga chun sim leu hen. Kum atamjo chu Pathen aw jalouva na um ahin. Tua kum 2 kum 3 sunga Pathen aw ajah chu ama dinga hiche, akum sunga chu, hiche kum 2 kum 3 sung aw ajah chu ama dinga, khang vangpha, nikho vangpha, ahin lo um mong mong, pen lo um mong mong ahitan. Hia tunia ikisih lou beh dingu ahin, Pathen jalin, kum 80 bang dam ding kisim le, ei jong chu, ihinkhoa keh khat hi hung lhing ding a um kit ta chu. Tabanga chun Pakai in, Pu Mosi jong kum 40, 40 anpui banga hi. Ipu Joshua jong chu Pakai in, kum 40 jouva pat a chu, kidang tah a Pathen in ajah kit ahin. Mosi toh aman khom kit ahin. Chubanga chun, Pathen in, phat le kum ho ahin heitoh in, heitoh in. Tunia nang le kei a dinga khang vangpha pen Pathen eipeh u khang sung. Hiche, kum 2 kum 3 sunga, Pathen lhagao thupeh dungjuia, lhagao meitih khoma pan ilahna pau hi. Mi hampha chungnung hitauve ti chu, kahin seidoh nom jeh a thudang dang kahin lah khom ahin. Hitabang hamphatna, vangbohna, sathao einu uva, angailutna kum, Pakai lunglhai kum. Kum 3 jen, eipui galkai pau Pathen thangvahna eipeuve. Hallelujah. Amen. Hichun Pathen mite, Pathen chate toh, hiche kum phat ho hi, idam sung uva hung kiman khom diu ahitan, mabana jong. Tuni hin, taona bih masa pen pen dingin, tusun ithupi diuva kahin lhen hi. English a sei dingin chun, separation. Eiho pao a chun, lhensilna jong ti thei, kouchom jong ti thei, lhenchom jong ti thei, lhentum jong ti thei. Pathen hi amukha Isaiah themgao ahin. Chule Pathen hi amukha ngailut jon ahin, seijui jon ahin. Aman hin Pathen amu lhon ahi, iti mu lhon am ti ahile, amu mu lhon ahi. Pathen seraphim te in, atheng, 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 ati uve ti chu. Hiche atheng, atheng, atheng ti hi Greek pao a chu hagios kiti ahin. Hebrew pao a chu le kadosh kiti ahin. Hiche chu sap pao a isei ding ahile set apart, separated. Ipi ding ham ti ahile i Pathen u hi achom mong mong, ama tabang umlou, akibahpi umlou, chom mong mong, jat chom hel. Achom mong mong ahina pa hi aseidoh nomna chu hi. Hia chu literal a iledoh ding ahile, atheng, atheng iti pau hi. Achom, achom, achom tia sei dinga um ahi. Hia literal a English a ledoh dinga chu holy, holy kiti chu separated, separated, separated. Pathen chu achom hile, jat chom hile, achom mong mong e ti ding ahi. Ajeh chu akibahpi mong mong umlou. Hin tuchung thuphon a Pakai in aseiyin, keima hi chonset kiti mong mong toh umkhom theilou Pathen kahi. Keima hi aboh kiti mong mong toh umkhom theilou Pathen kahi. Keia hin muthim kiti mong mong aumpoi ti chu. Nang le kei dinga sun le jan um thu hia. Pathen a dinga sun le jan um chu umlou chu. Pathen a jat chom helna pa, akidanna pa, Pathen ahina pa hi. Hiche athenna pa, achom hel ahina pa hi ahi. Hia tunia, ihoupau Pathen achom beh ahi banga hi, Pathen in tunia eiho jong achom beh hi dinga, acha hi dinga, vannoi mi hitalou ding, Kuki jong hitalou ding, Pathen in kacha hi dinga Pathen eikou ahitan ahi. Tahsa mi jong hitalou ding, Pathen achom beh a, ama achom banga, achate jong achom mong mong dinga Pathen in divine purpose. Tup le doi kicheh tah a, eisem lonau kicheh tah a kimang dinga Pathen in, ama achom hel banga, athengset banga Pathen in, athengset hi ding le, achom hel hi dinga Pathen eikou u ahi. I Pathen hi boh beh lou hel, nolna bei hel Pathen. Muthim kiti mong mong ama umlou. Mol, black mol. Thilha melchih kiti mong mong atahsa beh lou hel. Bangset. Pathen chu ahin. In tuni in, hiche i Pathen uva, ahina pansa hi tunia, lhenchilna, khentum, lhentum. Ahilou le Pathen in, thilsem jouse Pakai in, ahin khen dan. Hiche chungchang thua hi, ini kihoulim diu ahin. Hiche masanga hin taona bih khat nachal masapen u tin. I Pathen u hi thu ahin. I Pathen u hi lhagao ahin, Pathen hi tahsa eipon, tahsa sem masanga um masa tu chung jong seitan, lhagao kasem masat ham, tahsa kasem masat ham. Lhagao kasem masat ahi ti chu na. Tahsa chu ipi a kasem ahi ti am, lei ngana kona tahsa hi kasem ahi ti. Tu chung jong seitan. Hiche tahsa u hi lei ngana kisem ahibouvin, leiset a kiladoh ahibouvin. Ahin asunga akhum lhagao hi, hu, Pathen in hinna hu lhagao apeh pa hile, Pathen toh tonsot a ana um jingsa hiche lhagao chu, hiche hinna lhagao chu Pathen in ahin khum ahin. Hiche tahsa um masanga chu lhagao chu um masa ahitan. Tun jong eiho, mihem kisem masanga hi vantil ho kisem masa ahitan. Inoise kei vang uva chu, vantil gilou iti ho, eiho sanga tah ajo ahibouve. Eiho sanga kisem, Lucifer kiti eiho sanga kisem masa ahibouve. Eiho um masa kihilou ahin. Lhagao ho joh khu sem masa ahi. Tunia, Pathen in, van muna jong, athilsem ho, Pathen ana khen in ahi. Vantil asemin, vantil ho jong chu Pakai in, vantil gilou aumsah in, vantil theng aumsah in. Holy angels, unholy angels. Vantil evil angels. Vantil agilou ho le vantil atheng ho Pathen van muna jong ana hop khen ta chu. Van mun chu theng behseh in Pathen in atheng lou, aboh, achonse chu um thei lou ding ahi jeh a chu. Vantil gilou. Akisem a pat a ama hi agilou chu ahipoi. Van mun suboh a um phat na chu Pathen in van mun a chan nei talou ding ama chu anolhah ahin. Van mun a jong Pathen in atheng ama langa pang dingin atheng apang in. Ama langa pang lou, atibah. Koite ham khat thugil asut uvin nal kasah tah khat um. Cheptan, Pathen in Israel te ibola cheptan apeh ham? Cheptan chu aboh lai tanlhah tina ahi. Tahsa aboh lai tah tanlhah. Cheptan. Abuh lai tan lha. Hia Pathen chu athengset ahin, Pathen tibah chu theng jing ahin, Pathen tibah ho lah a chu Lucifer jong chu tibah khat ahi ti chu. Pathen thilsem khat ahi, vantil khat ana hi. Pathen thilsem khat ahi. Ahinla aman Pathen ana dou phat na, Pathen tibah ahi vang ahung buh phat na chu Pathen in vanmun a tibah lah a kona ana sat lha a. Hiche alim chu Israel te apeh a, tahsa tah cheptan apeh ahi. Hung kilou them chu na. Hung nal, hung kituh, hung kilom le kilom tah khat aum chu. Vanmun chu atheng ahi a chu Pathen tibah ho lah a tun, Michael vantil, Michael vantil, Gabriel vantil, iti ahile, Gabriel, Elijah, El, abon in Pathen min pang soh kei ve tu. Pathen tibah ahi dan u chu. Michael vantil, Michael vantil, El, Elohim, El Shaddai, Emmanuel. Abona hin Pathen tibah ahi dan u. Vantil cheh hijongle, Michael vantil ahin, Gabriel vantil ahin, El, El, Pathen toh min kisei tha ve. Daniel, Daniel kiti jong chu Pathen min pang hi chu. Ahinla Lucifer la chu Lucifer El pang lou chu. Abuh ahi a chu. Hia Pathen in vanmun a jong vantil theng akoi in, Michael vantil, Gabriel vantil, El jaona ho bang chu Pathen tibah atheng in aum den uve. Lucifer bang chu vantil gilou abuh ahi tah jeh in Pathen in atibah lah a vantil theng lah a sim talou dingin Pathen ana nolha tai. Tuni in hiche tahsa le lhagao hi Pathen in, tahsa le thisan in Pathen gam lo ponte. Hiche tahsa hi hoiya kon ham, leiya kon ahin. Leiya kon chun vanmun chu alo lou ding ahi. Hia leiset a kisem ahin hiche tahsa hi. Tahsa hi thupi ahipon, tahsa hi mang ding ahin, ahin Pathen asunga ahin khum hiche lhagao. Ipu Mosi jong athi tai, alung chu vantil gilou hon jong atohkhah ding Pathen anom pon. Atohkhah diu, asuhboh diu anom pon. Ahin Michael vantil asol in Pathen in asel mang tai ti, alung jong chu. Alhachapa tahsa athi nung jenga jong chu, Pathen lhacha khat ahi jeh a chu, vantil gilou hon atohkhah ding, athamkhah ding chu Pathen anom lou hel chu. Hin Pathen asel mang tai kiti. Hia chu Pakai in tunia, hiche tahsa hi, boh thei hi, thi thei hi, mang thei hi. Ipi jeh ham, leiset a kon, leingan a kon ahin, tahsa le thisan ngaichatna neiyin, tahsa le thisan hi, themgao pan asei banga, hiche tahsa le mihing le alungthim hi, haset a se bou ve ti. Hia mitheng Paul in, hiche tahsa a hin phatna mong mong acheng poi. Ahin kasei tan, Pakai in, eikidinpi ngam, eikidinpi uvin ati chunga chu. Tuisih a nakijil masang uva pat a, nahinkho lhum keiya, vantil ho kasimdoh sah ding. Nachonphat, nachonset, natohphat, natohset, abona khet umlou hela, ahin simlhah ding ahin. Hiteng le chun, najahcha behseh a, nachonset nalekhu a, nading lai nalhuh ding ahi ti chu, najahcha behseh a. Ati banga chun, hiche tahsa, hiche tahsa mihing tahsa lunggel hi. Hiche sunga chun, hapta khat sung tabang kakikidah e kati chu kajou hilou hel ahin. Kidah um dan dan hiche tahsa phepu, thisanpu, hiche lungthim sa asit asit tal deh hi bou chu. Leingan a kiladoh. Kidah um tah hi bou chu, thet um tah hi bou chu. Hiche pa chu, Pakai in, alhagao chenna dingin ahin sem tan, leingan a chun. Hia chun aman hinna hu apen, mihem chu mihing ahung hitai ti imu uvin ahi. Hallelujah. Hia tunia Pathen in hiche tahsa mang dinga asem ahin, asunga akhum lhagao vang chu, ama hung kon, hinna lhagao, amang dinga asem lou jeh chun Pathen aman ding mong mong anom pon. Tahsa aman ding jong kholsa pon, leiset aman ding jong kholsa pon, vannoi leiset aloupina jouse aman ding kholsa pon. Ahin asunga akhum lhagao, ama a kona hinna lhagao, atheng lhagao chu Pathen in aman ding anom pon. Vannoi pumpi sang ka it joi ati ahi. Hin lhagao tamtah um jongle, Tunia Pathen Lhagao bou chu Lhagao Theng kiti kit hi. Holy Spirit, Holy. HaKadosh, Ruach. Lhagao Theng Hebrew pao. Hia chu Pathen Lhagao Theng, Lhagao hi cheh cheh jongle, i Pathen u Lhagao tabanga theng umlou jeh a chu, adanga hi Lhagao Theng kiti ngam lou. Ama Lhagao bou chu thengsel boh beh lou, ama hung kon bou chu theng ahi jeh a chu. Lhagao Theng, Pathen chu Lhagao ahin, Pathen chu atheng ahi. Thuchang ni, holy, atheng toh, Spirit Lhagao, ni chu kigom khom a, Lhagao Theng kiti. Ama hina mama chu hin. Hin tuni nikho hin, i houpau Pathen, separated. He is totally separated. He is totally set apart. Other, chom beh hi chu i Pathen u hi. Hiche banga tunia Pathen achom dinga eikou hin, adeh deh i lhagao u hi Pathen atheng dinga kou ahin, tahsa hi abohsa nensa kidah amsa ahibouve, amang dinga sem ahi. Pathen vang lhagao vang chu mang dinga sem poi, tahsa inei uvin lhagao inei uve. Hiche tahsa hi mang ding ahi. Lhagao vang chu Pathen in aman ding anom poi, hiche tahsa hi leivuia kisem ahi, i lhagao vang vana hung kon ahin, hiche lhagao Pathen aman ding anom poi. Tahsa lhagao hi Pathen akhanna hi ana semsa ahitabou. Pathen ana chomkhansa ahitabouve, tahsa toh lhagao hi. Hin tuni hin Pathen akhan akhan ahin, tonsot hiche tahsa hi changdan ponge kiti theilou hin. Hiche tahsa hin beini aneiyin, thini aneiyin, kichaini aneiyin ahi. Lhagao vang chu Pathen ailona pipen, vannoi pumpi sanga mantam jo asem lona chu, ajeh asei tan Thuphon sunga. Amang dinga kasem ahilou jeh in. Hiche lhagao hi manglou hel dinga, tonsot a manglou dinga kasem ahi jeh in, hiche lhagao hi keiman ka-it ahi ti chu. Eivil lonau jong, hiche lhagao jeh a eivil u ahibouvin. Pathen gamtum, leiset a gamtum mongmong peh dinga, hiche ding tup bouva Pathen eivil u hilou hel ahin. Adoipi pen chu, isung uva um lhagao, tahsa sem masanga, ana umsa lhagao chu. Aman ding anom pon, atheng ding adei e. Hin tuni hin, inam pumpi uva, Pathen eivil lonau, lhagao mangho huhdoh a umna dingin tao utin, kelngoi vah mangho huhhinga umna dingin tao utin, Pathen akhohsah boipi pen lhagao ahibouve. Hichun Pathen in, inampiu eivil nau, hiche lhagao va, eivil nau lhagao hi, ihetkhen theina diuvin, lhagao thu a ihetchetna diuvin, Pathen a kon lhagao a hetkhenna kithum utin, lhagao lama nang le kei in jong khantouna kalbi, ikal bebe theina dingin kitao utin. Isopi, ihing ikom, inam sung uva lhagao mangho. Khat le ni beh nang jong nahuhdoh, kahuhdoh theina dingin, lhagao mang namat theina dingin. Pathen lhagao a konin panpina. Lhagao thu toh, lhagao lam, lhagao toh kisai a, lhagao va dinga apoimo jouse chu thum tao utin. Chule Pathen in, hilai muna lhagao lenggam, Satan lenggam, keiman kasuhmang ding ahi ti bangin, Pathen in hilai muna Satan lenggam, eisuhmangpeh na diuvin jong. Ana tao ute tuhin, tao jona keiman neinge, tao ute. Kapumo mi masa Adam, vannoi mi jouse lah a nana lhengdoh in. Kapu Abraham milim houna kon nana koudoh in. Kapu Noah, vannoi chonsetna kon nana koudoh in. Kapu Jacob, Esau a kon nana koudoh in. O Pakai, nana lhangdoh, nangma nathem bangin athengin nangin nana lhangdoh. Deichomin, pouchomin, deitum, deilhanin nangin nana lhangin. Tunia kanampiu neilhannauva Pakai, nalhantum, nakoutum, nalhansil, O, nakhanthenna, nachate nang neivilnau hi Pakai, kanam pumpiuvin Lhagao a hetkhenna kanei tapon. Lungset them ka Pau Pathen, Lhagao a hetkhenna neipeuvin, Lhagao a detkhenna neipeuvin, Lhagao a hetchil theina neipeuvin, Lhagao a detkhen theina neipe diuvin kahung tao. Pakai, atheng, atheng, atheng ka Pau Pathen. Oh Lord, you are separated, separated, separated. O Pathen, hepa. Lhagao bu toh nang neichom khen. Kanam sunga Pakai athenglou toh nang neichom khen. O atheng nahi bangin kalhagao neisuhtheng peh. Kalungsung neisuhtheng peh. Akidalham le kanam pumpi huhhing kachan theina ding. Kalhagao neihuhhing peh. O Lhagao Theng, nathisan neisop theng kit. Kanampiu lhagao lai hepa. Nakitepna bangin hepa hilai. Akum akum kana chen khompiu, kamelmateu, milim ho ho, Meitei tia kona, tahsa tah a, physical tah a, practical tah a nangin neilhe khen uva Pakai, neichom khen bang uvin. Kanam sung uva jong Pakai, lhagao va chonsetna ho cheng thei toh, kabohna ho jouse toh nangin neichom khen uva. Kalhagao u, kanam pumpiu lhagao ho, nakelngoi ho lhagao neihuhhing peh ding uvin. Jesu minin kahung tao khom uve. Amen. Pa Ngamlal, vahchoi la sa dingin nakou te. Phat masan hitobang phat pha, phat hoi eipe, eimusah i Pau Pathen thangvahna kahin pe lhon e. Kahin sah lhon ding hi Vangam Ngaina La, O He Setlei Hinkho ti la hin sa lhon kate. Hello, hello. Hello, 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 hello. Lam hung a jot lai hin, jol le nam sa mong in, phatchol thapai lhasam in ka um e. Hijongle O ka Pakai, na van thahat in nei koi, jing jing in na gam nom ka hung lhung ta se. Pakai vaihomna, khopi nom chu, tun kal nga le ling ni tin in ka pao ve. Mithi lona kan tisa, nei teng mel chu ka mu ding, kipana chang kim tan e. Ka lhun ding chu le, isan theng a ei lhat to, ka Pakai chu tonsot a ka vahchoi ding. Lungmit lang ka gal don jing khopi hoi chu. Pakai vaihomna, khopi nom chu. Tun kal nga le ling ni tin in ka pao ve. Mithi lona kan tisa, nei teng mel chu ka mu ding, kipana chang kim tan e. Chu mun ka lhun ding chu le, isan theng a ei lhat to, ka Pakai chu tonsot a ka vahchoi ding. Again, ka vang ta. Kipa ume. Pathen thu nasim lhau te. Genesis bung 1 chang 4, chang 3 jong chu Pathen in eihoupin nasao jong ahin. Chang 3 chang 4 in sim nge. Chuin Pathen in kho hung vah hen atile kho ahung vah tai. Pathen in khovah chu aven ahile apha lheh jengin, hijeh chun Pathen in khovah le muthim ahin sepkhen tai. Khovah le muthim ahin sepkhen tai. Abanin, Matthew bung 25, chang 32, 25:32. Chuin namtin vai jouse ama anga chu kikhom ding. Chule achingpan, tichun kelngoi chingpan tina ahi. Achingpan keltah a kona kelngoi achomkhen banga, aman khat a kona khat achomkhen a, aman kelngoi chengse ajet lama akoi a, keltah chengse vei lama akoi ding ahi. Abanin mun khat in toh sim nge, Galati bung 4. Galati bung 4 chang 30. Ahinlah Pathen lekhabun ipi atim, sohnu chu achapa toh kaidoh tha tan. Sohnu chapa chun sohlounu chapa toh goulo khom ponte. Ishmael le Isaac, Hagar chapa toh Sarah chapa, apa lhon thakhat Abraham ahivanga, achapa Isaac, anu soh, achapa Isaac adeitah, angailut tah, aji Sarah in ahin. Chamlhat nu cha toh, suh nu cha, apa thakhat ei vanga chu insung khat a umkhom theilou ding. Khen ding ahi, nodoh in, peidoh in. Hia Pathen thilsem jouse asem in, khovah jong chu aman asem in, khovah chu apha lheh jengin, in Pakai in vah muthim jong chu asep khen tan ahi. English a chun separate ahilouleh divide ati. Pathen ahom khen tan, asep khen tan, akhentum, alheh khen tan ahi. Hia Pathen in lhekhenna kiti hi, lhensilna kiti hi, khenthengna kiti hi, semtil a pat a ana umsa ahitai. Vanmun a pat a Pathen ana gonsa ahitai. Mihem jong Pathen in aboh kao, aboh mitheng Pathen asemsa ahi. Nangin aboh chu atheng nati theilou. Pathen aboh a asem chu vantil gilou chu Pathen in vantil gilou va asem ahitan, aboh ahitai. Theng thei talou. Vantil theng chu Pathen atheng a asem ahin, theng jing ding ahin, theng theng jing ding ahi. Hia Pathen in semtil a konin mihem asem in mihem jong chu ni in ahom khen e. Pasal numei asemdoh tan ahi akiti ahi. Pasal asem a, numei asem. A value chu akibang nai, Pathen cha ahi cheh cheh lhon e. Pathen cha. Numei jong, pasal jong Pathen cha gelgel lhon e. A value chu Pathen a dinga, numei lhagao hilang, pasal lhagao hilang le, amanlut dan kibang e. Pasal a mantam chom pon, numei a manlai chom deh poi. Pathen a dinga value amantam dan kibang chet ahi. Ahin a role vang akibang pon ahi. A role, Pathen in dinmun, panmun, mopohna apeh vang kibang kit lou. Amopohna chung kikhe. Hia tunia Pathen in semtil a kona muthim le khovah jong chu ase kha nai le. Tunia, vannoi leiset khang kichai ni geiya, changtah changlhem, kelngoi keltah, Jacob le Esau, Ishmael le Isaac, akhang akhanga ahung kisekhan banga, Pathen in akhang akhanga thil ahin sekhan dan le, tunia eiho chunga Pathen in sekhanna akoi a, lhekhanna akoi a, Pathen kikhehna ahin koi ho hi, tuni in avel in kitilkhouna ding uvin chomcha phatah in lunglut tah in ngai kit utin. Kisuhlip ta gomin, Pathen in mihem jong anu apa in asep khan in, tuchung nampi taona a panla hi tunin khatvei ijat momong iti vam, gave lha momong kit ta diu te, numei sese Pakai jana in tongmuna kon hung ding leu jong kipa um inte, na ve lhau te. Numei ijat lhangpi a um a. Khutbetna peu te, pasal hon pate jousen. Kipa um mong mong e. Pakai jana in toupi tau tun. Tun pate sese, pasal jouse ding kit u te, ijat mong mong hi vang. Nute sesen khutbetna nei kit u te. Pakai jana in tou kit tau te. Atamjo numei, hop nga su hop thum tabang numei hi ding ahi. Hop ni tabang le hop ni lhinglel chet pasal hi ding dan ahi. I kikhop dan u hi. Hia Pathen in numei pasal a Pathen in ana khansa ahitan, ana hop khansa ahi. Vanmun a jong vantil gilou, vantil theng tia Pathen ana khansa, anolhah loi, vanmun achansah loi um ahi. Hia Pathen in vannoi mihem jouse, tuchung thuphon a asei chu, keima mi masa Adam ati ne. Ka mi sem masapen Adam ati poi. Ka mi deilhen masapen Adam ati ne. Hallelujah. Adam masang mi tamtah ana um ding tina ahi jing. Pathen in mihem chujat lah a chu, mi jouse lah a chu, deilhen masat, ami masa, akilhen tum, Ama achom ahi banga Pathen, athen banga, achom beh a theng hi dinga, vannoi toh kiche deh lou dinga, achom beh a, mi jouse lah a kona chu Adam chu Pathen in ahin kikoudoh ahi. Ahin khendoh ahi, ahin lhendoh ahi. Akhang khang hung che kit tan ahile, vannoi chonset adim tauvin Pathen in Noah chu ahin kilhen kit tai. Hung che che kit in vannoi aboh kit tan, milim ahou tan, thilsem pou hou tauvin ahile, apa insunga konin Pathen in Abraham jong chu ahin kikoudoh tai. Abraham chate ni Ishmael, Isaac jong chu Pathen in ani lhonin alheng deh poi, sohnu cha chu soh ahi jeh chun goulu ponte tin anodoh in. Goulu dingin Abraham achi ama bou, ama chi mong monga akhai cheh ahin. Ahivang ama thisan cheh ahi lhonin Pathen in akhen thotho uvin ahi. Ishmael anodoh in, insunga konin Isaac bouvin Pakai gou chu, apa gou chu alon ahi. Ahile Isaac in chapa ni anei kit tan ahile Esau toh Jacob pengkop hi nalai, nu sunga naobu sung khat a um khat jong chu Pathen in amani jong chu ahin lhekhen kit tan. In Malaki lama chu ivet na le keiman Jacob kangailu in Esau vang chu kahot ahi ti jeng. Hia Pathen akhang akhang a lhekhen hi ahin koi tou peh, ahung che peh, ahung che peh ahin. Pakai Jesu phat lai a chun, Jesu nungjui atahsan ho chu akiloikhom uvin, amaho chu Jesu tahsan ho chu ahitauve. Atahsan lou ho loi ana um uvin ahi. Lhekhenna chu Pathen in ana koisa ahi. Hia Pathen akhang khang a lhekhenna ahin koi hi. Tuchung Pathen kamchang ho khat le ni toh hin sim beh utin, tua hi imeh khom uva, ina chai diu hintin. June 4, 2025. Hiche sim masa ute. Pathen in matah in kei sih nei lang nei Pathen kahi tia akiphonna. Koi ho chunga chu sih nei ji ham? Chonse ho, gilou ho chunga sih nei ham? Milim hou ho chu Pathen in sih nei a amaho langa kai ham? Koi ho koma chu Pathen kai ji ham? June 4, 2025 a Pathen Lhagao thuphon, verse 92 a pat in 94 chan chu sim lhau te. Keima thutep ho khatcha thon ponte kana seisa hi. Nangho chunga galbol dinga kisa koi um em? Amaho le amaho thisan so dinga kigo a vantil gilouvin akah uva na atoh ahitabouve. Nangho vang nachung uva van Pathen kipana changa Pathen chate nahitauvin. Iti amaho le nangho kikah a kakhenda ding ham? Hallelujah. Iti Meitei te milim hou ho, iti nangho Kuki chate, keima hingjing Pathen hou ho kikah a lhekhenna, sekhenna chu kakoi da ding ham? Goulou khom thei ponte. Mun khat a cheng khom thei ponte. Chan jong nei khom thei ponte ti. Pathen in May 3, 2024 a konin total separation. Tahsan physical in Meitei milim houpa le Kuki Pathen chapa, Pathen houpa chu asep khen tan ahi. Hallelujah. Gamgi asem tan ahi. Pathen akhen chu koiman gom da hen. Pathen agop chu koiman jong khen da hen. Hallelujah. Pathen in physical tah a, practical tah a eisei khen u ahitai. Milim hou hoi bouve. Koubru hou hoi bouve. Shiva hou hoi bouve. Milim hou ei bouve. Mihem hou ei bouve. Pathen sanga athilsem jo, hou jo, ngailu jo ei bouve amaho hi. Nam kidah um tah, luhsuh um tah ei bouve. Pathen le Satan jong hekhen theilou. Hou le houlou ding hekhen theilou. Hia kum hitichan ina chenkhom u chu Pathen anom tapon, Pakai in Abraham akoudoh bangin, Egypt gam mite le Israel mite akhen bangin Pathen in kum thum eikhen theng tauvin ahi. Hallelujah. Eikhen theng uva Pathen chunga kipa thu isei jo ding. Complain bol hih beh in. Gambuh kidah um. Milim hou hoa kona Pathen eikoudoh, eikhantheng joh ahi. Hia chu keiman itile, Meitei ten, galmite le nangho Kukite, keiman kacha kasemte nangho chunga iti lhekhanna, kikhetna chu keiman kakoida ding ham. Mittah in jong imu thei tauve, hallelujah. Amaho chu a Pathen u Cobra kisong ahiuvin, eiho vang Leng Chungnung, Leng Jesu a kisong ihiuve, hallelujah. Mat ding khat um kit dan inte lai hi. Lhagao bu le Lhagao Theng khan ding khat hung kipolut e. Hallelujah. Abuhpa tanlhah ding khat hung um e. Hello. Hello. Tuni hi katha ding ahi ti hi. Hia chu, iboncha keuvin lhagao mei in hal u te ta kan dop dop. Katha ding. Katha ding. Kakikhai lisa got. Kakikhai lisa got. Hoilai na khai li ding? Aumna. Mi na um hilou. Iya. Tai mi na um hilou. Iya. Koi na la to amna te na na kikhai lisa ding. Hoilai ham amnau chu? Api te na. Api te na chu na. Hoilai na kikhai sa ding? A room a. Alhunna te ding ang chu ti ja. Hichu chu, hichu na. Ana tha got ham sei do. Ha? Ipi jeh a? Lhagao kala got. Ha? Lhagao kala got. Amona ding chu lhagao. Kausi. Kausi. Ipi din nati ang lhagao chu? Kakicheng sung got. Ha? Kakicheng pi got. Kakicheng pi got na deichat na. Iya. Chuche chu na tha masat ding. Alhagao chu na kilah ding. Iti a katha got ham nati mo? Tuni nilhah a. Pung ijat vel a? Pung 10 le. Jan? Oh. Ama Pathen cha hi a. Na tha thei lou ding. Jan ni a chan pui u ahin. Tuni date na natip chu keinin umdan honin chiuva hin kati e nu koma. Ana ven jou lou ding umdan honin kati le nom lou e. Ke ale ama chang dalhan katiu jan lhah dung chun kiman le na pha de hin. Anun kakikhen thei un poi kanom poi ti jeh a chu kana sol doh. Ta chan pui thotho. Tuni in lang a jut got kit u cha in uva Haiphung koma kikhai lih dinga kiti em ahin. Hia cha hithei lou phat le langa amnau chu atup kit. Chi Pathen thu a kithunun ding, kilungkhat ding, kihetto, kisei ngai chu phatna pha. Jesu mina kan man u ahi. Nom am na thoh jou am? Lhagao mei a kan hal diu, ka hal lih diu. Nang mi na tha got na. Pathen chate ho non ta hi tha ding, puimang ding na got u. Mi ijat na tha tam? Mi ni. Numei ham pasal? Numei ama puma mi thum. Ama puma mi thum ding. As, na nasa ne. Iti na tha ji ham? Ka kikhai lih sah ji. Na kikhai lih sah ji. Amani lhagao chi na lo tam? Na tha teni chu. Na kichenpi. Ama hi na dei kit. Tile nang mi na tha tha jing di la. Na. Ho tile nang hi tha ngai ta. Lai muna hi, chunglang khun ve ro kha ve sugi, ha lo te na, ipi na mo ve ta. Hallelujah. Vantil. Ijat na. Veta, veta. Ijat. Nga ka mu nei that go va. Na tha vantil go nga ka mu nei that go ve ti. Hallelujah. Hallelujah. Veta, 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 Kau veta, si ho, veta, adem veta. Ho loi ko ni pi mu ham ke lo. Veta. Kan kou lha diu tam. Ni ta ka mu. Che veta, veta, lhagao mei che veta. Hallelujah. Hallelujah ta. Ai. Oh. Asam na hung tu ham. Aluchang pho pho ya chu langa neo pa na sam hung tu chu. Veta, na kah lih ding ta chu lhagao mei pha ta. Hallelujah. Hallelujah. Jesu thisan. Hallelujah. Jesu minin hal lih u te. Jesu minin hal lih u te. An toh kit louna dingin hal lih u te na. Ijat na kitho vam? Mi thum. Ha? Mi thum. Thum na kitho. Na bon ma kan hal lih diu ta chu Jesu mina. Hallelujah. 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 Jesu minin hal lih doh te chi mi that. Okay. Pathen loupina chang hen, hallelujah. Hallelujah. Pathen a itpen chu lhagao ahin na. Lhagao khat i huhdoh uvin. An kute hi jachat kit mai thei ve. Alhun lhun u le dem in apang kit diu ve ma kihepon. Thuphon in hung diu dam diu alhun teng na dem diu ahi tiu chu. Hiche tabang chat chu ahi ve atamjo hi. Hung dam jiu anung lhun phat le dem a pang jiu ahi. Fan. Na tha chol ham? Oh, kati. Na lal. Ding le. Ina ti jia, na hoilai na thoh lal ji ham bai? Na gil. Tua chu dam tam, nom tam. Ana lai um am? Um talou pi na. Galjo neipiu Pa Pathen thangvah u te. Hallelujah. Henge. Henge, henge. Nangho kho chu hoilang ta? Na kho chu hoilang ta deh man? Singheu. Anu chu hoilang a um tam? Acha, acha. Na ti ja ta. Tunia, tunin lha le ka tha ne ti. Wana na ja na cha na. Chu Pathen in galjo neipe huhdoh e ta in. I kipah uve. Taona ha pang pang u te. Sahem kam sunga konin lhagao khat Pakai hatna jalin lhachatem ni mangchan i chuhdoh kit tauve. Hallelujah. Amen. Ole, lang lunglut tah in ngai kit tautin, kan simjom kit ding ahi. Tahsa ka nam deilhen ka mi Israelte toh namdang kah a jong kikhehna ka koi thei ahile, ka ngailut ka chate, ka nam deilhen ka oja a ka vil ka chate toh na melmate kah uva iti kikhehna ka koi da ding ham? Keima hingjing hatchungnung na Pathen u, keima sihnei langnei tah Pathen kahi. Eikhohsah chan chu keiman ka khohsah ding, keima eikhohsah eingailu ho dinga keima kisa jousa kahi. Keima eikhohsah louva Pathen dang milim ho, milim doi le aikhohsah jo ho toh na kah uva iti kikhehna ka koi da ding ham? Sumangthai ji le hicheho chu sugam ji a, aiti a khangkhang a na Pathen u hingjing hatchungnung keima kahi bouve. Milim ho ho le hingjing Pathen ho ho, doichoi ho le Pathen min pan ho kikah a Pathen kikhehna imu tauvin. Eihon, Kuki chate hingjing Pathen houten, gal laitah in Pathen oija tauvin. Hallelujah. Amahon vang gal laitah in lungmonna ding ameimo tauvin ahi. Eiho langa nipha gopha Pakai in eipeuvin, amaho la gose gelpi Pathen achuhsah tan ahi. Eiho lang Pathen, mithengte ahijeh in vantil theng hon eiupkhum uvin, amaho vang vantil gil hon aupkhum tan ahi. Hiche chu Pathen in ama hou le houlou ho, namtheng nambuh ho kikah a Pathen alhekhanna, kikhehna koipa chu ahi. Kum 3 sung jong kichehtah in imu tauvin ahi. Pathen natoh kidang tah imu uvin. Chule jouva isei u, tahsa lhagao Pakai in akhan banga, tahsa hi mang thei ahin, lhagao vang mang theilou ding ahi. Tahsa hi leingana kisem ahin, lhagao vang Pathen a vana hung kon ahin. Hijeh in Pathen in Israel ti jong chu Pakai in tua Jerusalem a, tua Israel gam a um ho khu Pathen in, amaho khu tahsa kalhen ahiuvin, nangho vang lhagao a kalhendoh Israel kamite nahiuve. Hallelujah. Napu napa teu Israel ten keima eina sang tapouvin. Hijeh a tunia nangho hi amaho chunga chu ding, keima eina lheng hileu amaho chunga chu ding. Keima eina lhen talou jeh uvin tunin nangho anam deilhante alhendoh nam mite nahitauve. Hallelujah. Ajeh chu thilsem hijat le vannoi nam mi hijat lah a keiman kanam deilhan tia akou nangho nam mite bou nahiuve. Hallelujah. Vantil theng kamchang e. Gabriel kamchang a Pathen thu chu ahin phondoh e. Hia Pathen in Israel jong chu tahsa in Israel asem tan, akhen kit in tahsa a konin lhagao chu ahin khendoh in, lhagao Israel, Kuki-Zo chate, Hebrew mi ho, Juda te ho chu Pathen in tahsa Israel atin, Kuki chate chu Pathen in lhagao a Israel tin amin vo tan ahi. Hallelujah. Tahsa le lhagao chu alhen, akhen ahi. Hia keiman nangho kangailut banga nangai nakhohsah ding u. Keiman nam lentah katunpeh tauve. Hiche nam lentah khun tahsa a kami Israel te jong ama tahsa bangin akigel in. Hiche banga nangho nam mite jong hi kahou kabeh ka Pathen in kamite ati chu kei dinga kamite anti ding. Ama lhagao banga ahin kigel ding. Ahinna jong pe ngam a nahin panhu ding u ahi. Hallelujah. Pathen tahsa chu koi ham? Israel te. Pathen lhagao chu koi ham? Kuki chate. Hallelujah. Pathen lhagao ihi tauvin ahi. Pathen lhagao te ihi tauvin ahi. Pathen tahsa te chu Israel te ahi nahi. Tahsa lhagao Pathen in lhekhanna akoi ahi ta. Hin gal lai tan gal in ei che che nauvin, ei vangin tahsa Israel te hon Pathen oja pon ahi. Hallelujah. Lhagao Israel te chungnung jo ahi jeh uvin Pathen in lhekhanna ahin koi tan, amahon oja pouvin Pathen in gal chu asatpeh nauve. Hijongle eiho a tabang gal asatpeh pon, eiho a tabang lungmonna ape pon, a-o tah in alhagao vin avil pouvin ahi. Eiho lhagao a Israel ihi jeh uvin lhagao vin eivil uve. Hallelujah. Lhekhanna Pathen kicheh tah a akoi ta. Meitei te Kuki te chunga lhekhanna, lhensilna, khanthengna Pathen akoi bangin, tahsa Israel, lhagao Israel te chunga Pathen lhekhanna akoi in. Nu sung kon, naobu sung khat a peng ahi lhon vanga. Chule Pathen in Jacob jong chapa apeh cheh vangin, Pathen asopi ho lah chun koi atun kit nam tile Joseph ana tung kit in ahi, Pharaoh lenggam a chun. Hia Pathen in tunia eiho nam sunga jong hin Pathen in thilgon tohgon anam lhan sunga ana sei tan, keiman akhang khangin mi hi kakou jing e, kakou jing e. Kamanchah ding miho. Vetsahna in ipu Daniel bang chu Babylon gam a lenggam lentah a Nebuchadnezzar lengpa lenggam a chun Pathen atung tan. Hiche alenggam sunga chun ipi bol am, ama chu hingjing Pathen, separated, athengpa, achompa, ajat chomhelpa, athengsetpa, akibahpi mong mong lou, Pathen chombeh, Kidang tah jat chom beh Pathen, atepi akibahpi, umlou Pathen hou ahi pa chu. Aloi lah a jong tahsa tah in physical tah in mu thei in ahin bol tai. Ahinla aloi apai hon, lengpa an neh tui lai tah hon, lengpan adon ju, lengpi tui hihen lang, an neh thao, sa nga ipi jong tui tah tah ho chu, aman ne talouvin ama separated akichom khen tan ahi. An chom a kisem tan ahi. Tahsa tah in, lengpa an neh chu ana pon ahi. Akichom khen in ancha theng le tui theng bou adon in, tahsa tah in akichom khen in ahi. Achom um in ahi. Ajat chom in aum in, Pathen chom ahou jeh chun. Babylon te Pathen ahou lou jeh chun, Pathen chom beh thengset pa, chom beh pa hou toh kilhon in, achonchan in avetsah, anehchan in avetsah in. Chule milim ho, mi jouse milim ahou lai uvin, lengpa lim ahou lai uvin, amasang abohkhup lai in, ama abohkhup pon, Jerusalem dan nga in, ataona mun ngeingei a chun, hingjing Pathen angsung abohkhup in, Pathen thupeh bou nit in, abohkhup in Pathen angsung bou a ataovin ahi. Separate. Neh le chah kiu hilou, Pathen houna a jong chun, milim anga jong ana bohkhup pon ahi. Ana kichom khen in, thenna hinkho ana mang in, ana kichomsah in, deichom ahi, lhentum ahina pa ana vetsah in ahi. En tunin Pakai in eiho nam jong, anam a kakou nahiuvin, nanam pumpiu kakou nahin, ahinla, kou tamtah lhendoh lhomcha hi chu nahe uve ti. Hallelujah. Tunia lhendoh lhomcha chu ka o ja tahsan hoi nei tauve ti. Hallelujah. Hingjing Pathen hou cheh jong chu Pathen in Israel tahsa, Kukite lhagao a asep khen tan, alhe khen tan. Gam khat a chengkhom, Manipur gam, India gam a chengkhom, Meitei, Kuki jong chu Pathen gamgi ase khenpi tan, abot khen tan, alhengchil tan. Anam a avil a, a-o ajahsah, kachate tia akou, acha lah a jong chun, a-o ja le jalou jong Pathen in asep khen tan, alhe khen tan ahi. Hiche lhekhenna chu Pathen in, akoipa Pathen, thuneipa Pathen, ama thuthu ahi. Muthim khovah ase khen banga chu, tu chunga inampiu eivil nauva jong, o ja le jalouva ase khen ahi. Atahsan le atahsan louva ase khen ahi. Alhe khen ahi. Kikhehna Pakai in akoi ahi. Hiche hi kitilkhouna uvin simdoh kit katin. Keiman vannoi pumpi ka mihem sem ho hi khat in jong kamu pon. Israel te chu atuma kalhendoh ahile, hiche tobanga chu nangho jong lhagaova atuma kalhen nahiuvin. Lhagaova kachate chu lhenchilna kanei jou tengle, kathua kaphondohsa vannoi pumpia jong eitahsan le eitahsan lou ho kah a lhekhenna kabol ding nikho jong hung lhung vah tante. Hiche hi ahibouve nangho dinga thuguh chu. Vannoi mite jouse sanga lhagaova kacha a kasim uva kangailut u chu hiche chu thuguh ahi. Hiche vannoiya lhagaova kalhendoh kachate ho chunga hiche lhenchilna chu kabol jou tengle vannoi pumpia lhenchilna chu kabol ding ahi. Hijeh chun nangho vannoi mite toh nangho hi kibangin kakoi pouvin, van mite toh kibanga kakoi joh nahiuve. Nangho vannoi mite toh kibangin um thei pouvin nate. Ajeh chu nangho hi van mite toh kibanga kasem uva, koimacha nam van mite toh eivahchoi khom umlou nangho nam bou nahiuve. Nangho vannoi miho jouse lah a lhentum deichom nahinau photchetna dinga, tunia keiman koima nam hitia kavil khah lou, nangho nam hi lhagaova ka-o a kahung vil nahiuve. Hallelujah. Ama ngailua, ama khohsah, athupeh nit le nit lou. Christian ana kiti henlang, tun Pathen eivil tauve ti henlang, hijongle, o jalou, tahsan lou, Pathen thupeh nit lou, kisutheng nom lou, set apart, to be set apart. Separation, Meitei a kona administration kitum vaipoh ding bou bou gel a, Tahsa chonsetna da dalha lou. Lhagao va bohna hol a dalha gu lou mong mong. Ahin dan a kikhel gu mong mong lou. Vannoi chon a chon chon jing. Vannoi mi hin dan a hing. Meitei te neh gu chah gu banga bol bol jing. Israel te banga tahsa bou thupi sa a, tahsa Israel cheptan kei ve, Judah sun kei ve, Benjamin kei ve tia, tahsa hina kisung sung ho. Hiche dinga chu Pathen eikou lou. Hilou hile. Meitei te banga Meitei in milim hou dinga Pathen in eikou ahipoi. Tahsa Israel te banga tahsa kisunga, tahsa kiloupi sa kiletsah dinga eikou ahipoi. Lhagao va nunnem a ngailutna kineosah dinga Pathen eikou joh ahi. Hallelujah. Ama achom banga Pathen achom dinga eikou ahi. Hallelujah. Van mite jong ajat chom mo in, chubanga eiho nam jong achom hi dinga Pathen eikou ahi. Joseph jong asopi lah a achom in aumin, Pharaoh lenggam a Pathen atungin ahi. Daniel jong athemgao chanpi ho lah a achom in aumin, aleng le lal ana chankhompi ho, leng insung, ama jong mi bolthei insung khat na, seilen khat ahina a, aloipa ho bang ahing deh poi, thina hinkho amangin, hinkho chom amangin, Pathen in mi gam a jong chun, Babylon gam a jong chun Pathen loupi tah in atungin ahi. Tunia Pathen in achom be hinau hi, Pathen cha, Pathen namlhan, oja achom be hina pau hi tunia Pathen in, o eijahsah pau, oja khat nahi a kahi ta ahile tunia. O najah masang chondan banga nachon a, nehdan banga naneh a, hindan bang nahin a, geldan tabang nagel nalai le chun, sopi kikhol phan. Tunia thupi a ilut nom u chu laitah chu kalahdoh nom e. I Pathen u achom tan, Pathen chom chun tunin, vannoi nam jouse le mi jouse lah a hin, o eijahsah tauve, ichom tauve, hallelujah. Pathen oja te chu, imalam jouse a ilamdan u ngai. Ichom u ngai tan ahi. Thu nasei jongle achom angaiyin, la nasa jongle achom angaiyin, nanun nakhan jong achom angaiyin, natoudan jong achom angaiyin, nahindan jong achom angaiyin. Kani lei bol pumpum dingin Pathen eikou pouvin ahi. Anam theng hi dinga eikou ahi. Hallelujah. Khamthei a kivei dinga Pathen eikou hilou hile hi, atheng hi dinga Pathen eikou ahi. Dan joh kilhenna, dan noiya kunkun dinga Pathen eilhen u hilou hi, ngailutna natong dinga eikou u ahi. Lhacha lhem nahet nom uvam, lhacha tah nahet nom uvam, Pakai in asei ahi. Tu chunga lhacha lhem, lhacha tah jong lhekhenna dinga chun veleu chun, lhacha lhem ho, amin meimei lhacha ho chu, kipana mongmong nei thei pouvinte ti chu. Kipah thei lou diu ahi ti chu. Adeh a tahsan lou ho lhacha na veleu chun, hung go cheh cheh diu ahi ti chu. Pathen lhekhenna koi in ahi. Hallelujah. Akoi lou le, Pathen chunga kilunghang ding. Evangelist nun. Phattheina chu ahung teng le, kei hin palpa louva, GMFDI a, kei hilai mun a kiphonna mun, hopa lou hela, direct a neina hung ngai le chun, kalunghang ding ahi ti. Dihlou ding ahi, phatthei lhem hi ding ahi ti. Akiphonna mun a pat a phattheina chu hung longdoh ding ahi ti. Phattheina jong Pathen in kei khut a kon a ahin hop ding ahi ti chu. Ahi chula, nam pohgih ama tabang a poh umlou chu me. Tu chung jong nam lamkai jouse ahin koudoh tan. Lhagao phattheina hom dingin kachanu, kalhachanu hung hen la hom hen atin ama hopsah e. Hallelujah. Pathen adan anei, lampi anei. Thil ijakai Pathen agontoh ahi. Lekha sim nom lou hela IAS exam pass ding gel ho chun, itobang thu in la pass lou diu ahi. Eiho kum hijat kitao ta a, atao a oja ho toh, tao lou ho, akibah ahile Pathen jong dih kit talou ding chu na. Pathen in atahsan ho chunga hin, khangsom phattheina natu nachateu chunga kakoi tai. Hallelujah. Adeh in nute ho, naosen hung kijil tha, atahsan oja ho, tao ho, mitlhi seng ho, keiman asung uva naocha hi, mel lamdanna kapeh pan ding, vantil chirup ma nanga pan ding tai ti. Hallelujah. Alhekhen tah chu la koi khen ahitam. Pathen alhekhen tah ahile, nang ipi nahi a nanil teitei ham. Vannoi khang thusim a pat a, thilsem a pat a Pathen, muthim khovah ase khen bangin, Pathen in tahsa le lhagao, Israel teng asep khen tan. Hallelujah. Meitei le Kuki pa jong asep khan tan. Kuki sunga Pathen o ja le ja lou jong asep khan tan. Lhacha lhem le lhacha tah jong asep khan tan ahi. Hallelujah. Tunia i taonau diu thupi pen in hiche hi. Taona dan nina, bih nina nanei utin, hin sim nge. Nangho Pathen in hou nahiuve, Pathen in houpi nasau hiche hi. August 29, 2024. In houpi nasau hi in chang 14. Second Corinth bung 6 chang 14 hin sim nge. Nangho Pathen hing hou in nahiuve, athumakai chun. Atahsan lou ho toh koljon khat puchu hih uvin. Chonpha le chonset akikopna ipi um am? Muthim le khovah akikhatna ipi um am? Belial le Christa akitona ipi um am? Ahilouleh tahsan in atahsan lou toh ipi chan anei khom em? Chule Pathen intheng le milim ho kilolna ipi um am? Ijeh inem itile eiho Pathen hing intheng ihiuve. Chutichun Pathen in jong ati, keiman amaho lah a kachen a, chule kavale ding ahi. Chule keima amaho Pathen kahi ding, amaho kamite hiding ahiuve. Chule keima napau hing ting, chule nangho kachapate le kachanute nahi dingu ahi. Amaho lah a kon chun hung potdoh in, achom in um un, thilboh tongkha hih hel un. Pathen o ja hon hiche chu ichepi diu ahi. Thilboh tohkhah talou ding ahi. Henge, Pathen o ija tau, itahsan tauve. Vannoi mi hitapouve, eiva vannoi um nalai uvin. A believer is to be separated but not isolated. Atahsan kahitai tia, iheng kom houbung dalhah ding ahipoi, nachomna pa navetsah ding ahi chu, nanun nakhan. Nataona, nakamchang, nakiman, nachondan, nakivondan, naneh, nadon, nasildan pa chu, achom nahi pa chu navetsah ngai chu. Kum 3 o ja ta ngei ngei chu, o ja lou toh thakhat chu. Practical tah a Pathen in Meitei te toh ichom khan uva, ibol khan bang uva, lhagao va jong ijat chomna pau hi eihon jong vetsah pan ding ahitan. Vanmite umchan hilai muna nikho sangval itho thei tauve. Hallelujah. Nang kei kiti louvin kipumkhat tah in itho thei tauve. Adang dang jong hoilai mun, hilai mun bou a itho diu pon. Inam pumpi uva hiche chu isalvah diu ahi. Hiche chu ikin u ahi. Hilai muna taokan le bou pha, adalhah phat le, angei ngei chu hilou ding. Ajat chom hidinga Pathen eikou u ahi. Atheng hidinga eikou u ahi Pathen in. Achate hidinga eikou u ahitai. Vannoi mi mong mong kahi tapoi. Kalunggel jong vanmite lungput kaput angaiyin. Kanun kakhan jong vanmite chondan a kachon angaiyin. Kataodan jong, kathusei jong, ipi hijongle, thase ho sei banga seilou ding. Galhangsan ho sei banga sei ngai. Hallelujah. Pathen cha ihinau, Pathen o ja kahi, Pathen a mong mong kahitai ti chu banga chu vetsah ngai ahi. Chondoh ngai ahi, thodoh ding ngai ahi. Thothu vang hilou ding. Atahtah pa ho ngai ta. Hia tunia Pathen in ngailutna tahtah, o tahtah eivil u ahin. Pathen o jate ihiuvin, eiho jong ijat chom hilou ngai e, Pathen in mel a jong lamdanna kapeh ding ati tai le, eiho mel kisemsai tai, mel hi lamdang talou ding, eiho mel vang, o jaten vang, nun le khan in, kampau vin, hindan chondan in, ngailutna in, mel chom chu potaute. Hallelujah. Hin tuhin, tahsa lama jong, mitchanga mu thei tah a, nun le khan a Pathen thupeh banga ichondoh jouna diu, iseidoh jouna diu, iboldoh jouna diu, tahsa lama angaicha chan, nampi a ding hilang, insunga ding, mimal a ding hijongle, mu thei changa natohdoh jouna ding, naboldoh jouna dingin, nampi a ding le, eima cheh ding le, atahsan ho jouse dingin, lhekhatna Pathen eikoipeh u hi, ihinkho uva ichepi theina diu, ijui jou theina diuvin, Pathen henga eima cheh dingin, nampi ding tao utin, tao jon hin nei nge. Tunia dinga program ahung chai in hei dite. Ngailutna tailou thil dang bang hi nei tiuvin Pakai. Ka bat u tamtah lang Pakai. Ka pat u ngailutna Pathen, nei thupeh bang uva. Hallelujah. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen, amen. O Pakai, nasetna lhagao. O Pakai, imutsona lhagao. O Pakai, jouse lhagao. Kalah uva kon in neitolmang peh, Pakai. Kingailutna lhagao. Thutah lhagao. O Pakai, nangma hung pan kalah u Lhagao Theng, ka Pathen u le Pa. O, tahsa jenga jong ka koi mo. Nunchan khanchan a ka vetsah jou thei na. Na thupeh an tahsa tah ka pal diu jong. Ana toh a ka suhbulhit diu dam ta. Hicheng se hi pa. O, ka bol jou thei na. Tahsa in thahatna neipe ve. Lhagao vang thahatna neipe ve. O Pathen nangin thansilna le thanna na koi te. O Pakai Pathen. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Tahsa dola in ka mamo thil ho neipe. Nichen ponsil ho neipe. O gamtheng neina pe uvin. Inmun loumun neipe uvin. Ji le cha neipe uvin. Ka kipah uve Pakai, na min theng ka thangvah. Tuni. O, leiset damlai sung chomcha neipe uvin. Tahsa ka mamo chu hetpi Pathen. Gamtep neiteppi ho. Ka makho uva kinepna neikoipi ho. Khatcha lhaso lou hila Pakai. Ka chan ding thil ho ka chan thei kha se. O, thuphatna lhagao neipe. Tahsa tah jong thuh jomna neipe Pakai. Tahsa tah jong Pathen. Thuhgim a sang thei dingin neipe. Phatna neipe. O Pakai, eisun u ning ka tha, ipi o Pakai, dou jou theina neipe. O Pakai, nangman tahsa jong eisuh, ka hat. Tonsot a, tahsa jong damsot neipe, ka damsot. O Pathen, na lengna hi, na lunggot uva ka toh thei. Tahsa damtheina jong neipe. Tahsa hinkho sotna jong neipe. Na thupeh ho ka nit jou theina ding. Amen. Hallelujah. Thilsem jouse, na vantil ho jeng jong, ka cha tin na min vo poi. Keiho vang, nangma tobang hi dinga, nangma lim le mel a, nangma tobang a nei sem uva, achom hel a neina sem jeh uvin na min theng ka thangvah uvin ahi. Pa cha, cha ka hinau. Pa, nangma lim lo thei cheh dingin, tahsa lhagao hinkhoa ka mamo thil ho jouse eihetpi u Pathen in, tunia na chaten ka thumna ho, abona nangin nei ngailhah peh uva, nei subulhit peh uva, adeh a na lhacha keiman jong. Vo Pathen, solchahte Pathen, themgaote Pathen, kikhel tih neilou Pathen nahi bouvin. Solchahten ahou le themgao hon ahou bang banga, keihon jong kahou diu mong nahi bouve he Pa. Vannoiya konin akichom khan uvin. Vannoi miten adoudal uvin. Gebu jong anei pouvin, kol pouva ana geh le uvin. Vannoiya mun anei pouvin ahi. Vansate ahi jeh uvin. Tunin keiho jong, leiset kadam sung uva, vansate, van go lou ding chate kahinau hi Pakai. Tahsa tah a jong, thohgimna ipi lhung jongle, thoh jou thei dingin, tahsa thohhatna jong neipeuvin. Ling le khauvin eisun u jongle Pakai, namin jal a, thoh jou thei dingin Pathen nangin thohhatna neipeuvin. Pa cha, Pa lim lo thei cheh dingin, navangbohna ngaija, eihuhhingpu ka Pakai u hingjing, Nazareth Jesu mina kahung taokhom u ahi. Amen.